Hi Uno! We love you! Hi Uno! Happy first birthday and I wish na many more birthdays to come. Ang wish ko lang sa inyo is mga maayo nga bata. Palang gaanon kag may kahaglog sa iyo. Birthday! Hi, baby Ono! Happy birthday! My prayers for you is magdako nga maging maayo nga bata, mapagmahal sa pamilya, and most of all, maging malapit ka kay God. Happy birthday, Ono! Hi Uno, happy first birthday. Ang wish lang ni Tita Ninang is maging big boy nga good, kind, brave, and most of all God-fearing child. Amo lang gid na happy birthday. Hi, Baby Uno. Happy birthday. God bless you. We love you. Happy birthday, Ono. God bless. Okay. Ono, happy birthday. More birthday to come and God bless. Sana malaki kang mama. God bless. Another day, another sipyat. Happy first birthday, Pogi Ono. This the day. Is this your special day? I love you so much, baby. Happy birthday, happy first birthday Uno. More birthdays to come. I love you. Happy birthday Uno. Tani madagdagan na ang ikadua. Joke lang. God bless. Hello! Happy first birthday Uno. God bless you. Happy birthday, Ono! A good boy always. Tapos, kabay pa nga mga magadako ka nga mabuot. Pag may kahadlok sa Diyos, ipadayon na ang pagka mabuot nimo. Amula na, God bless. Ay, happy birthday, Uno. Wish, my prayers for you that you will grow God-fearing, loving son to your parents and to other of your families. So, and more birthdays for you. Birthday! Happy birthday, apo sa tuhod. So, happy birthday! Be a good boy as you grow and grow and grow. Happy birthday, Ono! Tani maging mabuot ka nga bata, kag good health lang sa adlaw-adlaw, kag mabuot ka gid sa nga bata hasta sa pagdako mo. Happy birthday, Ono! Happiest birthday Uno! God bless and tani damo ka pa may mabaton nga blessings and good health kid sa imo permi. Ayo lang kami dari and si Kuya Adi, si Kuya Ice, kag si Ate Ellie mo ga sa imo, help sa imo sa adlaw-adlaw. God bless. I love you. We love you. Hi, Uno! Happy first birthday! God bless you always. Tani magdako ka nga may kahadlok sa Ginoo. Ari lang kami diri, Uno, para sa imo. God bless you and happy birthday again. Hello, baby Uno. Wishing you a blessed and happy birthday. Love you. Hello, Uno! Happy birthday! God bless always and be a good boy. Bye-bye! Happy birthday, Uno! Hello, Uno Bears. I'm your Tita Snock, your favorite tita. Okay, happy birthday. Wishing you all the good things in life. And I hope magdako ka nga mapinalanggaon kag may kahadlok sa Ginoo. Happy birthday, Uno. I love you. Happy birthday Uno! I love you Uno! Happy birthday, Uno! Hope you have the greatest birthday, and when you grow up, you will be a good kid, happy kid, and you can play with us every day. Happy birthday, Uno! Hope you have the great birthday. Happy birthday, Uno! I wish you have a good birthday. If you grow up, you will be playing with us, with Jania, and with Kuya. Can you have a good birthday?
Birthday na ni Uno! Birthday na ni Uno! Birthday na ni Uno! Birthday ni Uno! Ngayon! Get out! Happy birthday, Uno! Hello, Uno. Happy birthday. Love, Lula. Happy birthday, Uno. I love you. Happy birthday kay Uno. Love ko siya. Tapos, kinakiss ko yung ulo niya palagi. Tapos, kung magpunta ako doon, kinakiss ko siya. Happy birthday, Uno. Ang wish ko una sa tanan, magdako ka nga may kahadlok sa Ginoo o maging mabuot ka sa imong mama kag papa. Tandaan mo, palangga kayo ni Nanay Lynn. I love you, Uno. Hi Uno! So, happy birthday. This is your first birthday. And then, I want to greet you your best birthday. And I hope na you will grow up. You will grow up as a wonderful young boy na you will follow your parents, being God-fearing, family-oriented, and also always be dedicated to all your works and more blessings to come. Hello, Apo. Happy birthday. Happy first birthday. Sa time na makita mo ito, mapanood mo ito. Ang wish ko sa first birthday mo, sana lumaki ka na maging mapagmahal, mabuting bata. Ayoko na mabait ka. Gusto ko mabuting bata ikaw. Naintindihan mo, Apo? Happy birthday. Basta wish ko, love ka gid ni Lola May. Samuel Kai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ariking. Happy birthday. Sa sunod nga pag makita mo ni siya nga video, sigurado nga maisip mo kung ano ang ginhalinan mo pagmold sa imo pagkatao, kag sundon mo sa pagdako mo. Tandaan mo, ang imo pagkatao mix na sang mga ginhalinan mo. May suplada ka nga lula, may suplado ka nga lolo, kag may ara ka nga dugo nga politiko, kag may dugo ka nga mga atlet nga mga sulondon. Gani sundol mo ina siya nga daw ikaw si Mr. Padilla nga ginatawag nila nga all around nga tawo nga maayo sa tanan nga bagay, hindi lang maayo sa huna-huna kundi maayo sang binuhatan, kag maayo nga ehemplo sang tanan nga kabataan. Happy birthday. Hi Uno, it's Tita Mami. Happy birthday, naknak. I'm praying na nga magdako ka nga nang may kahadlo kag sa Ginoo na always obey your parents and hindi makalimot nga mga muyo permi kay always remember ang plan gid sa Ginoo ang mamayani sa life mo. As you grow old, sana hindi ka makalimot kung sino itong mga tao nga nagbulig sa imo kag nagpalangga sa imo. We love you. Kag kung may kailangan ka, kag kung gusto mo maglagaw, ari lang si Tita Daddy kag Tita Mami. We love you, nak. Happy birthday, Uno. Tito Daddy here. Wish you all the best. And ang wish ko lang gid ng magdasig ka magdako kay mampang na kita dalawa sang Dota. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Uno. Anak, Tani magdako kang liwat kay Papa. kay Mama. Tandaan mo gid nga palangga ka namon kag amo lang na. Let's enjoy life together. Please. Nak,
you came into our lives a year ago nga tanan nabatyagan namon, tanan nga kalipay, tanan nga kasubo. Pero ikaw ang pinaka dako nga blessing nga nag-abot sa life namon ni Papa mo. So ikaw gid ang answered prayer namon, no? And we are praying nga magdako ka nga may kahadlok sa Ginoo, kag may respeto sa iban nga tao, and bala namon nga tanan nga nakapalibot sa imo palangga ka kag magdako ka nga maayo nga bata. So happy kami ni Papa mo nga ara ka, because no words can describe how much we love you, and because of you ari kami ni Papa mo kag patuloy gid nga thrive sa life para sa imo. So nak, happy birthday. And tani pag magdako ka kag makita mo ni tanan ginaobra namo ni Papa mo para sa imo. We love you, nak. Happy birthday.